Lwong an ni His Excellency Doktor Daniel Soka. Tin atye ka cito ka loko lok ma pigi tego tutwal. Atye ka cito ka loko lok ma pigi tego tutwal. Dong lutuwa, lobo Acholi, lobo Lango ki lobo Alur, an tin amito awacciwu atir ni lweny man me ryemo can kwiya piny ki peko ma omwodo tutwal nyo peko ma omodo tutwal i kom wan Region me Northern Uganda, tutwalle Acholi, Langi, Alur. Peko eni ka wan amito cobone en peko ma omwodo i komwa tutwal-li omito waweko obed lweny pa wan noko ducu, obed lweny pa wan noko ducu lumuku pe kiwek. i wi Acholi me diaspora keken, pe kiwek i wi lutino langi ma tye i diaspora keken, pe kiwek i wi lutino alur keken ma gitye i diaspora nyo gitye i lobo mapat ki lobo Uganda. Lweny eni, lweny man me ryemo can ki kwiya piny ki peko ma omodo matut i kom danowa, i kom kakiwa ni pe omyero waweku bot jo moni acel keken onyo acholi me diaspora keken onyo acholi me gang keken onyo pe kiwek i department mo keken onyo ni kiwek i department pa rwodi onyo ni kiwek i department pa politicians kacel ki MPs gi onyo luloc MPs kacel ki local leaders ma tye i gang. Kwoba. Pe omyero kiwek i wi lupwonnye kengi ni dong wacwalo lutinowa woko bot lupwonnye, lupwonnye aye dong gutute kwede, lupwonnye aye dong gukemme kwede. Dok pe omyero waweku lweny eni i wi polic kacel ki ludito mwony nyo ki lumony nyo lutino acholi langi alur. kacel ki Northern Uganda ducu ma gitye i mwonye kur. Lweny eni mito ribo cing. Ka wuneno pi mwaki mapol kombeddi region ma megwa calo Northern Uganda kare ducu nino ducu wan aye dong lucan loyo ducu. Wan aye dong lutim peny maraco loyo weng nyo lutino mukato peny manok lakuru kiliro loc loc nyo kiliro loc nyo lating diu nyo ling diu en aye dong weng weng a ki botwa. I can, i peko me kwan, peko me ot yadi, peko me yo, peko me ngo, weng nongo bedo ni rwac i kom Northern Uganda. Man eni kilwongo ni can ma ngo? Kiketo aketa i komwa. Dong can ka kiketo i komi, in dano ma kiketo can i komi, omyero ibed ryek loyo ngat ma oketo can i komi-ni. Omyero ibed ryek loyo jo man ma guketo can i komi-ni. Ka imito ni ia ki i can ki i peko ma kitye ka ketone gubugubu i komi-ni, omyero ibed ryek ma loyogi. Ka in pud icito ka ribo cwan kedgi, atabo cam kedgi i wi meja kedgi, nongo in pud itye ka cigo wang bur, nongo in pud itye ka dino nyig olang ma megi ki lakidi nyo ki lagot muno ka in laco, ka in dako nongo itye ka ngolo cakki keni keni. Pien i cawa me cito ka ribo wi meja botgi nyo me cito ka wilo kabedo ma megi-ni, omyero irweny kwo ma megi. Ka pe guwalo in. Ma icito ka ribo wi meja kedgi-ni, ci dong gubitiyo ki in me walo lutino Acholi, lutino Olangi, Alur ki Northern Uganda mukene-ni-gu ducu. Mak lok ki dakika ma awacci kwede, mak lok i cawa ki dakika ma awacci kwede ki nino dwe ma awacci kwede. Pien lok ma mega tye me ryeko matut tutwal, dok ka wii goro nyo ryekoni nok, pe itwero nenone. Co ka ineno atye ka lok beyond your capacity, lingo mot. Lok ma mega ket lwod dok itam iye matut. Lit dok tye me ur. Ka wuneno ni dano gang wako ducu nyo dano region ma meg wako ducu kombeddi gitye ka to ki depression. Kombeddi dong tek tutwal wek mwakagi oo 50 mere keken, mwaka 50 lutinowa dong pole o kudo. Aregi nongo okwanyo ko ma tye ki mwaka 10 wiye nongo bene pud pe oo wa i 20 ba nongo aregi obalo kwiji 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 nongo drug obalo kwiji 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 ka awaco ni drug nongo dong jamine dwong ata mira jai tar type mapat pat ducu onyo kit kwir mo keken ma nyweno wi dano. I kare pa wogiwa nyo ki kwariwa-ni onongo bene kimaro kongo gire, ento kongone pe obalo wi lunyodowa ki luditowa dong. Man nyuto ni wa kongo ma kitye ka importing i region ma megwa tye fek dok pe tye maber, tye ki kemikol maraco. En kemikol en aye dong kombeddi tye ka balo lutinowa, tye ka nyweno wi lutino ma megwa. Jami mo keken ma dong gikelo in our region nongo tye fek nyo tye duplicate of it onyo nongo tye ki gin mo me nyweno wi dano onyo me balo wi dano onyo me wek kerowa odug. piny onyo odok cen nino ki nino dok cawa ki cawa. Dong kakana, watimo ngo? Awacciwu ni ka kimito ni kiryem can ki i paco nyo ki i region ma megwa, wan macalo Acholi, Langi, Alur omyero wabedu ryek loyo jo man ma gin gitye ka kelo can i komwa ni-o. Omyero wabedu ryek loyo jo man ma gitye ki miti me tyeko wan loko ducu-ni. Labongo eno ci watum, labongo eno-ni ci wan ki lutinowa ki lobowa otum. Labongo eno-ni lobowa obicito weng bot lurok. Ko nen kong lutwa ni wan ma watye woko kekany nyo i lung ma woko yweyo pe ba wayelle wacanne dyewor ki dyeceng ni wek walok peko ki can ki jami ducu maraco ma tye gang kwija waloki nyo wakonyu paco. Ento icwalo cente i caro kwija kibimato weng. Ibicwalo cente me puro poto pe kibipuro poto ki diverting gin mukene. Icwalo cente me wilo leyi ento leyi pe kiwilo kibicito ka timo ki gin mukene. Man aye tye tyen lok ma oweko an awaco ni lweny i kom can eni mito wan loko ducu, mito ribo cingwa woko ducu, pe kiwek i wi acholi ma woko keken dok pe kiwek i wi acholi ma gang keken nyo i department mo pa rwodi nyo pa lupwonye nyo ki institution mukene mapatpat. Omito wan loko ducu Waribu cingwa kacel nyo wanotte i kinwa ka wamito ni waayu ki i bur matut me can ki peko ma kibolowa iye kombeddi-ni. Lit tutwal ni i gang kwica wod Acholi onyo wod Lango mo onyo wod Alur mo man tye dong donyo bot mege wa ki co. Leb maber ma omyero awac en aye ni latin Acholi nyo latin Lango mo nyo latin Alur mo obiceko cam kabisa. Obiceko nyim ma pe wacce, obiceko mucele ma pe wacce, onyo obiceko cam i poto ma pe larre. Ento inongo ni cam eni ma en oceko tutwal ki oro eni ma tin dong atye lok i nino dwe abicel me dwe me aryo 2024 ni ki oro eni inongo ki lwoki cam muceko ni pe kibiwilo wa gweno mo acel kibolo piny ni onya onyo okony anyim. Pe kibibedo ki tam ni kiwil dyegi mo aryo, adek, onyo angwen kibol piny wek okony anyim onyo lim makwo obed gang. Pe kitamo ni kiwil dyang onyo dyangi mo me pur onyo wek gubed ka kelo cak ma twero konyo lutinowa mato cak enoni konyo kero me lim i gang. Ngat tamo pe. Inongo dako ojubo nyim onyo ojubo kabir ojubo en lapena ma tye i ot-ti onyo gin acama ma ocek ma tye i ot-ti cito ka lokone-ko nyo cito ka catone-ko. Ka ocito ocato, laro kwede te kongo. Laco bene bino jubo mege. Cito cato ko, laro kwede te kongo. Latin awobi nyo latin anyaka moni bene ma tye i gang kenyo, en bene jubo mege nyo kwanyo mege. Wot kwede i yone, kono iwilo bongo, kono me wilo ruk, nyo me wilo ngone gire, nyo me yubo yer wiye ka in ka en nongo ca gwok tye anyaka nyo dako. Balo cente. Amito awecciwu Acholi, Langi, Alur kacel ki lobo me Northern Uganda oluwo ni pur pe pure ka lee makwo. peke me konyo kori. Yo maber ma atwero waco lok man en aye ni, pur pe twero loko kwo ma megi ka ni gwoko leyi nyo dyegi romi dyangi peke iye. Pur ma kilwongo ni pur-ni omito Romi obed tye kenyo, dyegi obed tye kenyo, dyangi obed tye me konyo kori. Dyangi nongo tye ka nya kany ka peko mo ca gwoko ongolle nyo gin mo ma tye ka mitte me culo cukul fijgi ci kitiyo ki dyangi, dyegi nyo romi moni ma tye kenyo-ni kicato me konyo culo cukul fic, me konyo nyom. Ento pe pur gwek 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 ki cing eni mwaka ki mwaka nyo mwaka tum ci tum. Amyero awecciwu kakana lutuwa, wun macalo lwor ducu, ni ka pe wucako mako lok man me pito lee nyo me pito lee i gang, dyegi romi. Ki dyangi, ci wan matwal pe wabitwero ryemo can ki peko ma tye i lobo ma megwa onyo i region ma megwa-ni. Pe wubitwere. Wunen kakawa, wungeyo ni wan macalo Acholi Alur Langi, I kare caniko ducu pa luditowa ni kinyomo nyom ki dyangi ki dyegi, lim makwo, lim makwo en aye dyangi, dyegi, romi. Ci pingo wun kalca man me gwoko leyi i kom bedi wun dong wukwanyo oko ki i komwu, ento dong wutye ka kelo kalca mo me mato kongo nyo mato arege, arege enoni bene pe dong arege me tekwaro-ni, arege mo ma nongo kikelo ki i lobo mo ma bene in pe ingeyo, wa luyubbe bene nongo pe giye wa bilone. Jo ma guyubo en arege-ni pe giye ketone i dogi, dok bene ka guneno in itye ka matone, nongo wanggi olokkeko, face-gi olokkeko, gilwor, ginongo lit wa i komgi. Wutam lutwa, wutam kakana, waloko pien ni watye ki mar i kom kaka. Pi ni wamaro kaka, pi ni wamito ni te kaka ma megwa nyo tekwaro ma megwa, wan macalo lwo omyero pe oto. Pe omyero ngo oto, dok wan pe wabedo gin me caro caro. Lit tutwal ni laco ki dakone gitiyo matek i kare me cwer nyo nicakke wa ki i poto kot paka wa i oro nyo agikki me cwer pa kot giceko cam Lubanga bene konyogi giceko cam mapol ento pe obiwilo wa ki gweno mo me abola piny me konyo anyim pe obiwilo wa ki dyel mo onyo romo mo onyo dyang mo me paro pi anyim. Man nyuto ka maleng ni wun pe wutye ka paro pi anyim. Pien ka wutye ka paro pi anyim, pe wucito ka balo cente onyo wucito ka cato ginacama i te kongo, onyo pe wucito ka cato ginacama me wilo kongo onyo ki gin ma konygi peke. Ruk ki bot an anongo pire pe tek. Pien an abedo gang kun angeyo wel jami kit atye kwede. Kong bed i caro pe angeyo pingo wun wutye ka tamo pi ruk tutwal. Pe atye wa i dano wot ludok. Ento i caro rukke madwong tutwal-li me ngo? Kweriwa mogo kare ca onongo bene giketo wa laa, kitweyo laa nongo kitiyo ki olwa. Ento in itye i kin gang i caro kuca itye ki bongi abic, abicel, aboro eni dok pud pe oromo dok bongine imito iwil kare ducu ni pingo? Konye ngo ka in itye i rukke maber, in omera moni nyo in lamera moni ma itye i gang kenyo, ento nongo gweno mo keken bene peke i dyekal-li, dyel bene peke i gangi, romo bene pe i gangi, dyang bene pe i gangi, nongo in dong lacan ma loyo weng, nongo in ngat ma konyi peke. En lit ka nongo itye ka balo cente i gin ma kilwongo ni liability nyo gin ma muno lworo ni liability. Pingo dano ma odwogo ca tutwal icwalo ciling me wil nyo me konyo peko nyo ni okony peko lutino acholi ma woko gitute tutwal. Lutino acholi ma woko pi gang tek botgi tutwal. Gimiyo kony i yo mapol. Ento miyo kony bedo mit ka kimiyo kony ci adwogi me miyo kony nen. Miyo kony bedo mit ka gin moni ma in imiyo ki kony gang-ngi kitye ka ketone i tic, kiketo dok kiweko bedo productive nyo nya. Ento lit tutwal ni iwilo lee nyo icwalo cente me wilo lee ki nga ngagi ka oo ca me accountability iwinyo dong lok ma kidwoki lee-ni. Wutimme ata ata onyo gine wubito oko. Ee, dyel-li kono ni dyel-li bene wubito oko. Kun inongo en lee eno ma in iwilo-ni nongo gucato me wilo gin ma konye peke, me wilo gin ma konygi peke. Wan yam ma onongo atye ki mwaka nen calo ka pe abic, 45, I could move over 12 kilometers. Cukul ma onongo wakwano igi kato bene kilomita 12. Ci dong pingo weko wun kombedo wutye ka balo cente me wilo bajaj dong pe wuye wot ba? Ka wa lulonyo. Pe giye dong wot ki mutoka nyo ki bajaj, guwilo lela giringo kwede. Ci in kono dong ma in itye lacan nyo lapeko wa i kin gang kenyo, imito in ibed ka tware ki pikipiki ca weng, pikipiki ni pe ngweco nono. Pikipiki ni pe ngweco nono tiyo ki moo, en moo kombeddi dong mucoro madit tye i moo teke in iwilo moo lita acel nongo iculo mucoro ka i Uganda nongo iculo cok ciling 2000 bot gamente me nyong. Pien moo twongo tye wa alip abic ki wiye alip abicel, kare mukene bedo wa alip abiro. Abedo ka neno ni kit dano cwalo ripot ki information ma nongo tye gang kunu. Wadok i kwowa macon, pe waweko liability onyo jami pa muni orocwa ki i yowa me kwo maber ma yam kweriwa onyuto botwa. Pe waweko jami pa muno ego-ni orwenywa. Ki pwony maber me tekwaro ma yam wegiwa kacel ki kweriwa gupwonyowa kwede. Mak lokke wa ki cawa ki dakika ma atye lokone kwede, pien pwony ma kuman none tek, dok ngat mo bibedo ka mini tam matego kuman peke. I buk pa Luryeko, kicoyo ni, Ka in pud pe itwero wilo mutoka adek mukene nyo ka pud ipe ki cente ma twero wilo mutoka adek mukene, pe omyero iwil mutoka. Man nyuto ka maleng ni ka in itye i kin gang nyo i caro kunu pud pe itwero wilo pikipiki abic nyo adek mukene. Nyuto ni pe omyero iwil pikipiki pien pe itwero gwoko pikipiki enoni. Man nongo atye ka lok as an economist. Ceng ca abedo ka pwonyowu kany ni omyero wubed ki economic mind ka wamito konyo gang. Omyero wabedo ki economic mind. Ka wamito roco gang nyo ka wamito ryemo can ki peko ma omodo i lobowa nyo i kom dano ma megwa. Ko tam kong, wilo bajaj manyen pe bene ityeko mwaka nongo maintaining bajaj ongayo ko, gwoko bajaj ongayo ko. Omyero ocit opaking i tok ot, odug ka konye pa gweno, nyo odug ka konyo gweno ki ito malo me cito ki gol. Ka awaco ni kigol, ka in Acholi kikome nyo in Lango kikome, nyo Aluu kikome nongo ingeyo nyo ka in latin Luo kikome. Ci dong. Lutwa omyero wukwany ryeko ki pwony ma atye wacciwu-ni. I buk pa luryeko acel-lu nyo buk pa economist, pien an atimo economics, atimo economics. I buk pa jo eni nyo pa luryeko ma gingeyo kit me diro me tic ki jami nyo kit me spending lim, waco ni Ka in iwilo second hand nyo iwilo macin mo keken kono in pikipiki, mutoka, teke iwilo second hand ne in omyero iyubbe me yubo bal bal nyo ki pekki ma tye i kom pikipiki enoni nyo i kom mutoka-ni kun ma in pe ibalo-ni. Man nongo agonyo i leb Acholi ni ka in iwilo gin mo ma tye second hand nyo ma ngat mo kong otiyo kwede, omyero ibedi ready me culo cente me yubo bal ma in ma pe ibalo onyo me repairing gin ma in pe ibalo onyo pe ingeyo kit ma pekone bene tye kwede. Pien gin mo keken ka iwilo second hand Man cel pe tye ngeyo pingo rwode tye carone. Mono peny mo myero ipenye kwede. Co ngo ma weko in icito ka ngwec nyo ka wilo mutoka ki i cing dano? Ka dong pe itwero wilo mutoka ki i bond, pe iwil mutoka. Mutoka pe kiwilo me yweka nyo me wanyone ni ngat moni owilo mutoka. No! Bed ki cente, gwok centeni i kom lee, i kom dyegi, i kom romi, nyo i kom gin makwo, ento pe i kom pikipiki bajaj, kono i cengke, kono i TVS. Wubed ma wiwu tiyo, ceng ca awaco dok atito kany. Kare ducu amiyo pwony kany ni, ka in imito bedo dano maryek, bed ngat ma ngeyo gin ma kilwongo ni 5W ki 1H. Ca weng ma pud gin mo pe otimme, myero ibed ka penye ni, What happened? Why? Who? Where? Mur peny mo myero ipenye okel oyoto kit ngat mo obino ma mito gin mo ki boti penye oyoto those are the question that myero ipenye ki i cwinyi nyo ipeny gin loko ma pud pe i making decision mo keken nyo pud pe imoko tam mo keken me timo gin mo ineno. So ka in dano maryek omito ma pud pe making decision mo bed kong ki the 5W and 1H. 1H is how. How? This is the question ma omyero in ibed kwede ka imito bedo dano maryek. Penye ni why, what, where, who, ka dok ibino ipenye how. Ka imito bedo dano maryek, bed ka winyo lok eno ki lok ma atye wacci ki pwony ma atye wacci-ni. Pi nonone tek, dok ngat mo mubiye miyi me nono peke. Ento ka ineno His Excellency Doktor Daniel Soka bino spending over 30 minutes ni wek olo imi pwony me konyo kaka wek dano wigi guyabbe, wigi oyabbe gucak tiyo tic matir maber me lweny i kom can. Ket cwinyi iye. Pien colo kwan welle tek marac ma colone bene jo mukene ngayogi. Co ka ngat mo tye ka ye me miyi me nono, omyero iket cwinyi dok ilub lokke. Co pi man, aloko lok man loko ducu pi Lubangana ki lobona, lwonga ni His Excellency Doktor Daniel Soka.